ในวันนี้ จะได้พูด โดยหัวข้อว่าเหตุมูลเหตุที่ทำให้ชีวิตเกิดเป็นภาระหนักหรือเป็นทุกข์ขึ้นมามูลเหตุที่ทำให้ชีวิตเกิดเป็นภาระหนักหรือเป็นทุกข์ขึ้นมา ข้อนี้ก็ตอบได้ว่าเพราะเราไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าตามที่เป็นจริงเพราะเราไม่รู้เรื่องขันธ์ห้านั่นแหละตามที่เป็นจริงชีวิตนี่ก็กลายเป็นภาระหนักหรือความทุกข์ขึ้นมานี่เป็นหัวข้อ Today we'd like to speak on the topic of the original cause for life becoming a heavy burden or dukkha. The original cause for life becoming a heavy burden or dukkha. The answer to this that we can give right off the bat is that the cause is not knowing the five khandhas according to reality. Life becomes a heavy burden because we do not understand the five khandhas according to reality. This is the topic we will discuss today. ถ้าเป็นคริสเตียนเราก็พูดว่ามูลเหตุดั้งเดิมที่ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาก็เพราะว่าไปกินผลไม้อาดัมกับอีฟไปกินผลไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วขึ้นมานี่เป็นออริจินัลซินเป็นมูลเหตุบาปดั้งเดิมที่ทำให้เกิดเป็นทุกข์อันยืดยาวแต่ถ้าเป็นชาวพุทธเราก็จะพูดว่าเพราะเราไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าตามที่เป็นจริงอันนี้เป็นเหตุให้ทำผิดไปหมดทุกอย่างจนเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาเพราะไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าตามที่เป็นจริงชีวิตจึงเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาตลอดกาลไปเลย If we were Christians, we would answer this question by saying that the original cause is the eating of the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. In the Christian tradition, this is the original sin. This original sin of eating that fruit from that tree which God forbid Adam and Eve to eat. That original sin is the cause of all dukkha. But if we are Buddhists, we don't answer in that way. We say that the original cause of all dukkha is in not understanding the five khandhas according to reality. จุดแรกตั้งต้นก็คือว่าเราตัวเราหรือเราหรือฉันหรือของฉันมันไม่ได้มีตามธรรมดาตามธรรมชาติตามความจริงของธรรมชาติตัวฉันไม่ได้มีแต่ละจิตมันมีอยู่จิตมันมีมันก็เข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับขันธ์ห้าทั้งหมดมันจึงเกิดมีความคิดว่าเป็นตัวฉันขึ้นมาตัวฉันจึงเกิดขึ้นมาแล้วเราก็พูดกันมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ว่าเราเช่นว่าเราที่จริงเรานะมันไม่มีนะที่มันจะมีอยู่ก็คือจิตที่มันคิดนึกรู้สึกได้รู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นถ้ามันเป็นไปในทางที่ให้เกิดทุกข์มันก็เกิดทุกข์
ไปในทางที่ไม่เกิดทุกข์มันก็ไม่เกิดทุกข์มันจึงอยู่ที่ว่ารู้ผิดหรือรู้ถูกจิตมีความรู้ผิดหรือมีความรู้ถูกแต่เราก็พูดกันตามธรรมดาว่าเรารู้ผิดหรือเรารู้ถูกที่จริงไอ้เรานั้นเป็นมายาเป็นคำพูดที่ไม่ใช่มีตัวจริงแต่เราก็ต้องพูดเพราะเรามีการพูดกันอย่างนี้ในโลกเรามีการพูดกันอย่างนี้ว่าเราเนี่ยแต่ที่จริงมันก็เป็นเพียงจิตที่มันคิดนึกได้เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าและจิตเมื่อคิดไปผิดเป็นทางเอาตัวเองเป็นตัวเราอะไรเป็นของเราและของเรามันยังเกิดขึ้นเพราะความโง่ของจิตนั่นเอง Because of misunderstanding, the idea of I or we arises. Actually, there is only the mind. There's only this thing which is able to know, which is aware, which is sensitive. This is the mind. And one of the functions of the mind is thinking. The mind thinks. Sometimes the mind thinks correctly, in the right way, and we can call this right thinking. Sometimes the mind thinks in the wrong way. It thinks in a way that does not accord with reality. We call this wrong thinking. All there is the mind that feels, is aware, is sensitive, and that thinks. Sometimes there is wrong thinking, and sometimes there is right thinking. But originally, naturally, ordinarily, there is only this mind. There is only mind. But because of wrong thinking, there arises the illusion of I, of me, of self, of ego, of soul, whatever you want to call it. All of these are illusions, Atman, self, soul, no matter what your conception of them. And these are always arising because of the wrong thinking. Ordinarily, there is only mind. Naturally, there is only mind. But through wrong thinking, there arises the illusion of some separate individual I or self.จิตเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่กันกับร่างกายจิตเอาตัวเองเป็นตัวตนเมื่อจิตเสวยเวทนามันก็เอาจิตที่เสวยเวทนาเป็นตัวตนเมื่อจิตมีสัญญามันก็เอาจิตที่กำลังมีสัญญาว่าเป็นตัวตนคือตัวมันเองเมื่อจิตกำลังมีสังขารคือการคิดนึกปรุงแต่งมันก็เอาจิตที่คิดนึกปรุงแต่งเป็นตัวตนเมื่อจิตมารู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เอาจิตที่มารู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นตัวตนแล้วจิตก็เอาร่างกายซึ่งเป็นที่ตั้งที่อาศัยของจิตนี่ว่าเป็นของตนแต่ในกรณีที่ร่างกายมันทำอะไรไปตามธรรมดาโดยไม่ต้องมีจิตคิดนึกอะไรมากจิตก็เอากายเป็นตัวเองเอากายเป็นตัวเองได้เหมือนกันในตัวอย่างที่ว่าเราเห็นเด็กเขาเตะเก้าอี้เด็กทารกยังไม่มีความคิดอะไรก็เอาร่างกายเป็นตัวตนเอาเก้าอี้เป็นตัวตนแล้วก็ทะเลาะกันได้นี่คือว่าเพราะจิตไม่รู้จักขันธ์ห้าตามที่เป็นจริงมันก็เกิดความคิดว่าตัวตนแล้วความคิดก็ออกไปจากตัวตนนั่นมากมายหลายอย่างเป็นเห็นแก่ตนเป็นกิเลสอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ล้วนแต่เป็นภาระหนักไปหมดเป็นปัญหายุ่งยากไปหมดนี่สรุปความว่าเพราะไม่รู้จักขันธ์ห้าตามที่เป็นจริงไป
ปัญหาจึงได้เกิดขึ้นขอให้เข้าใจชัดเจนอย่างนี้ไว้ทีก่อน The mind is one part or component of life. It is paired with the other component, which is body. So there's the mind, which is this one aspect of life which is able to feel, be aware, is sensitive, thinks, and so forth. The mind often is attaching to itself as a self. The mind, through not understanding, through wrong thinking, identifies with the mind itself or one aspect or function of the mind as the self or soul. Such as when the mind is performing the function of feeling, that those feelings that arise towards sense experience, which we call the vedana. When this function of mind is taking place, the mind will attach to it as I or mine. Or the function of mind that we call sanya, the perceiving of the marks or distinctions of the sense object. When this perception is taking place, the mind will attach to it. Or there's the activity of the mind that we call thinking, and the mind will attach to itself in the function of thinking. Or then there is the sense awareness of some sense activity via the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind. When this function of the mind is taking place, the mind may go and attach to that as I, as mine. So in this way, the mind is attaching to itself through misunderstanding and wrong thinking. It goes and identifies or clings to one of its functions as the self or soul. Sometimes when the mental activity is fairly quiet, when there is nothing really interesting taking place with these various mental functions, then the body, the functioning of the body will stand out much more clearly. And in moments like this, then the mind will attach to the body as I. Normally, when one of the mental functions is strongest, the mind will attach to one of those and will only attach to the body as my body. But when the activity of the body is most obvious, then the mind may attach to this as I am the body. So this is how, through not understanding the reality of the five khandhas, not seeing the true nature of these things, the burden of life arises. These five khandhas are just activities. They're just natural functions and are totally, and in those functions there is nothing that is a self. But through not perceiving this truth, this reality, the burden of life arises through attaching to these natural activities as something personal, as something individual, as I or mine. This is the arising of the burden of life. รวมความว่าจิต มันไม่รู้จักขันธ์ห้าตามที่เป็นจริง ความที่จิตไม่รู้ขันธ์ห้าตามที่เป็นจริงนั่นแหละเราเรียกว่าอวิชชาอวิชชาช่วยจำคำนี้ไว้ให้แม่นยำอวิชชาอวิชชามันร้ายกาจเหลือประมาณจิตไม่รู้ขันธ์ห้าตามที่เป็นจริงก็คือไม่รู้ทุกสิ่งตามที่เป็นจริงเพราะว่าทุกสิ่งมันจะเข้ามารวมอยู่ที่ในขันธ์ห้าถ้ามาเกี่ยวข้องกับคนแล้วมันก็จะ
มารวมอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ใดขันธ์หนึ่งไม่รู้ทุกสิ่งตามที่เป็นจริงเรียกว่าอวิชชานี่เป็นจุดตั้งต้นของอาการที่จะมีความทุกข์มีปัญหาเป็นความมืดในทางธรรมะเราจัดอวิชชาว่าเป็นความมืดแท้จริงเป็นความมืดของจิตเป็นความมืดในจิตเป็นความมืดที่ว่าดวงอาทิตย์สัก100 ดวงให้ดวงอาทิตย์100 ดวงก็กำจัดความมืดนี้ออกไปไม่ได้มันต้องมีวิธีอย่างอื่นที่จะกำจัดความมืด อย่างที่เราเรียกจะทำวิปัสสนาทำอะไรเนี่ยมันจะกำจัดความมืดชนิดที่อาทิตย์สัก100 ดวงก็กำจัดไม่ได้เพราะคอยสนใจเรื่องที่จะกำจัดความมืดมันจะมืดยิ่งกว่าตาบอดนะตาบอดมันไม่เห็นอะไรแต่มันยังสัมผัสอะไรได้บ้างยังรู้อะไรได้บ้างหรือเห็นเป็นรางๆว่าสว่างหรือมืดคนตาบอดมืดในอวิชชานี่มันยิ่งกว่าตาบอดนะจะคิดด้วยดิมันยิ่งกว่าตาบอดอาทิตย์100 ดวงก็ทำให้สว่างไม่ได้ขอให้รู้จักว่าอวิชชาคือความที่จิตไม่รู้จักสิ่งทั้งปวงในนามของขันธ์ห้าในนามของขันธ์ห้านี่คืออวิชชา So to repeat as concisely as possible, the burden of life arises from not seeing the 5 khandhas as they really are. The burden of life comes from not realizing the genuine truth of the 5 khandhas. This not understanding or the lacking of this knowledge about the way the khandhas really are is called avijja. This is a very, very important word because it stands for something that is very nasty and fierce. And so remember this word. The word is avijja, A-V-I-J-J-A, avijja. Usually we translate this ignorance, but sometimes people don't quite understand what we mean. Avijja means knowing or knowledge. Avijja is not knowing. This is the lack of knowledge. Avijja is where there is not the right knowledge. This is the starting point of the process that conditions dukkha. All dukkha has its starting point in avijja, and therefore avijja is something very, very important to know. Avijja is essentially not understanding all things as they really are. Avijja is not having the correct knowledge about all things. When we say all things, we mean all the phenomena that arise in and before consciousness, all the things that happen within the mind. This is everything. And all of these things, all the things that you can know, experience, feel, see, hear, touch, think, all of these things are no different than the 5 khandhas. So we can say all things, or we can say the 5 khandhas. Avijja is not knowing all things as they are in their genuine truth, not perceiving the truth of all things, or not perceiving the truth of the 5 khandhas. This is avijja. In Dhamma language, the language which has different levels of more profound meaning, which we use to explain the truth.
Avijja is darkness. Avijja is darkness. This is a kind of darkness that 100 suns, if we took 100 suns, S-U-N-S, the kind that is up in the sky and that makes the day light. If we took 100 suns, they could still not drive away avijja. Avijja is so powerful, so strong, so dark, that 100 suns cannot clear it away. This is how important avijja is, this not knowing of things as they are, not knowing, this not understanding the five khandhas. Another way we can describe it is it's even darker than blindness. Even when someone is blind, they can still perceive a few things. Sometimes they can notice differences between darkness and lightness, or sometimes can perceive shapes, even though they are technically blind. But with avijja, it's far worse than that. This not knowing is even blinder than blindness. It's darker than blindness. So hopefully you'll appreciate the danger and the horribleness of avijja. If you do, you will begin to have some interest in lessening this darkness, in finding some light to begin to clear up the darkness of avijja. 100 suns won't do the trick, but there is something called vipassana, insight, which is a spiritual light which can begin to clear up the spiritual darkness of avijja. So this is why we need to be interested in vipassana, insight. Avijja แปลว่าไม่มีความรู้ปราศจากความรู้ตามตัวหนังสือแปลว่าปราศจากความรู้ ทีนี้ไอ้คำว่าความรู้นี่มันยังกำกวมเพราะว่าเรายังมีคำประกอบว่ารู้ผิดรู้ถูกแต่ความเข้าใจก็เหมือนกันเข้าใจผิดเข้าใจถูกเราจึงมีคำว่า wrong or right เข้ามาประกอบ knowledge เฉยๆก็ยังไม่แน่ว่า wrong หรือ right นั่นขอชัดลงไปว่า right knowledge มันไม่มี right knowledge นี่เรียกว่าอวิชชาอาจจะเต็มไปด้วย wrong knowledge ก็ได้ก็ไม่เรียกได้ว่ามีความรู้เพราะมันเป็นความรู้ที่ผิดเช่นเดียวกับความเข้าใจผิดมันก็มีผลเท่ากับความไม่เข้าใจนั่นคำว่าความรู้ในที่นี้คอยรู้ว่าเป็นความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่ถูกต้องก็คือรู้ขันธ์ห้าทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงขอให้เรามีวิชามี right knowledge จึงจะแน่นอนว่าถูกต้องรู้ขันธ์ห้าทั้งปวงตามที่เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่ามันไม่มีตัวตนมันไม่เป็นตัวตนมันไม่ใช่ตัวตน เราก็ยังเข้าใจว่าเป็นตัวตนเอาจนได้นี่เรียกว่าความรู้มันผิดขอให้รู้ความหมายของคำว่าวิชาว่ามีความรู้ที่ถูกต้องอวิชชาไม่มีความรู้ที่ถูกต้องไอ้ความไม่มีความรู้ที่ถูกต้องหรืออวิชชาเนี่ยเป็นต้นเหตุของปัญหาของความทุกข์ทั้งปวงอย่างเรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็ขึ้นต้นที่อวิชชาจะไปเกิดความทุกข์และอวิชชาเนี่ยระวังทำให้เราเห็นอย่างนี้เป็นอีกอย่างอื่นเห็นถูกเป็นผิด
เรามีอวิชชาเท่าไรเรามีอวิชชาอย่างไรขอให้รีบรู้กันเสียโดยเร็วความคิดชั่วขณะความศึกษาการศึกษาชั่วขณะยังผิดอยู่ก็ได้จะต้องซักซ้อมปรับสะสางไม่รู้จะเรียกอะไรสกรูตินไนหรืออะไรก็ตามความรู้ของตนอยู่เสมอจะสะสางชำระสะสางความรู้ของตนให้ถูกต้องยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะมีวิชาเพิ่มขึ้นนี่จะเป็นหนทางที่จะแก้ปัญหาจะทำให้หมดภาระหนักของชีวิตจะให้มันมีปัญหายุ่งยากลำบากในชีวิตก็รอดตัวด้วยวิชาคือแสงสว่างนั่นเอง Literally, avijja means the absence of knowledge, the absence or the lack of knowledge. Vijja is knowledge, a is not or without. But when we use the word knowledge here, it is still too vague and ambiguous because there are many kinds of knowledge. And so we need to distinguish between right knowledge and wrong knowledge. There are many things that we can know, and of these, many of them are useless. They are kinds of knowledge that have no value in extinguishing dukkha. So we need to distinguish between right knowledge and wrong knowledge or frivolous, unnecessary knowledge. And so if we understand this, that there are two kinds of knowledge, knowledge which is correct and knowledge which is incorrect, then we will understand that vijja means correct knowledge and avijja is the lack of correct knowledge. If you don't understand ignorance in this way, then you will think you have to go and learn everything in every book that has ever been written in the universe, and that's an impossible task. So we're not talking about all the minutiae and facts and details that can be stored away in books, computers, libraries, and universities. We're just talking about right knowledge. Right knowledge, which is the knowledge that can clear up the problem of dukkha. So this is avijja. Ignorance, spiritual ignorance, is the lack of right knowledge. And so we need to develop vijja, correct knowledge, which is a light. This light of correct knowledge of vijja will clear up the darkness of avijja. And so in this way we must scrutinize the mind, be aware of any avijja, and begin to straighten out this situation, be able to clean up and clear up and brighten up and polish the knowing so that it is not avijja, but that it becomes vijja, right knowing. Knowing things as they really are. Not knowing all the little itty-bitty surface details of things, not getting caught up in the externals of things, but penetrating to the true nature of things. Especially penetrating to the true nature of the five khandhas. This is the light of vijja, which will clear up the darkness of avijja. สำหรับเราที่ยังเรียนน้อยหรือผู้ที่ยังเล่าเรียนน้อย ก็มีทางที่สังเกตได้ง่ายๆถ้าเมื่อใดมีอวิชชาเมื่อนั้นจะมี attachment ถ้าเมื่อใดมีวิชชาเมื่อนั้นจะไม่ attachment อะไรขอเข้าใจคำว่า attachment มาตั้งแต่ทีแรกว่ามันคืออะไร
มันไปยึดมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องได้เรื่องเสียเป็น attach สังเกตได้ง่ายๆว่าถ้ามันมี attach มีการยึดมั่นถือมั่นแล้วมันมีอวิชชาถ้ารู้สึกว่ามีการยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ค้นดีๆแต่มันจะพบว่าอวิชชามันอยู่ข้างล่างถ้ามันอิสระไม่มี attachment ยึดมั่นถือมั่นมันจะมีวิชชานะคอยช่วยเหลืออยู่ในรูปของสติก็ได้สัมปชัญญะก็ได้ปัญญาก็ได้นี่จะเป็นข้อสังเกตสำหรับพวกเราที่แรกศึกษาอวิชชาทำให้ attach วิชชา non attach นี่เอาเท่านี้กันไว้ทีก่อนครั้งแรก For those of us who are just beginning to study this subject, just beginning to look into this matter, there's a very easy way of noticing when they're noticing the difference between vicca and avicca. When there is avicca present, then attachment will arise. When avicca is overseeing the situation, then attachment will arise. On the other hand, if there is vicca present, if vicca is managing things, then attachment will not arise. The mind will not attach to anything as I or mine. So for those of us who are just beginning to look into these things, into this matter, the way to discriminate between vicca and avicca is by the presence of attachment. If there is attachment, then there is avicca. If there is no attachment, then there is vicca. When vicca in some form is present to a sufficient degree, then no attachment will arise. The mind, through understanding the situation adequately, knows that there is no value, there is no purpose, there is only pain and dukkha in attachment. So the mind does not attach. So through vicca functioning in the form of mindfulness or the form of sampajanya, wisdom in action, which is when a specific bit of knowledge is applied right here at the sensory experience that is taking place. Or we can talk or in the form of panya, when vicca is functioning in the form of panya, wisdom, which has been learned, has been developed. Vicca in one of these forms will prevent the arising of attachment. So we can begin to tell whether there is vicca or avicca present by the presence or absence of attachment. This is a handy tool for those of us who are just beginning to study this problem. เพื่อจะเข้าใจง่ายสำหรับท่านทั้งหลายอีกแง่หนึ่งก็คือเราจะรู้จักไวยพจน์ซินโนนิมของคำว่าวิชชา มีไวยพจน์ของคำว่าวิชชานี่หลายคำอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคำว่าดวงตา ดวงตาปัญญาดวงตาแสงสว่างนี่เป็นไวยพจน์ของวิชชาทั้งนั้นเราก็จะหัวที่ว่า ถ้าจะมีใครมาพูดว่าท่านทั้งหลายไม่มีดวงตา ไม่มีดวงตามันก็น่าหัวเพราะเราทุกคนก็มีดวงตามีดวงตาตาของเราก็เห็นแต่ว่าตาของเราเห็นไม่ถูกต้องก็ได้เห็นไม่เห็นลึกถึงไอ้ธรรมะนะเห็นแต่
ทางแง่ของฟิสิกส์ไม่เห็นในแง่ของไอ้สปิริตชัวลซึ่งมันลึกลงไปนี่ก็เท่ากับว่าท่านทั้งหลายไม่มีดวงตาแต่จะบอกว่าท่านทั้งหลายไม่มีดวงตาก็อย่าเพ้อโกรธมันมีความจริงอยู่อีกส่วนหนึ่งว่าท่านทั้งหลายไม่มีดวงตาไม่มีแสงสว่างไม่มีปัญญาก็คือไม่มีวิชาปัญญาดวงตาแสงสว่างนี่มันแทนกันได้สังเกตดูดีๆเราต้องมีดวงตาอีกชนิดหนึ่งไม่ใช่ตาที่มีอยู่เดี๋ยวนี้เป็นดวงตาอีกชนิดหนึ่งถ้ามีแล้วมันเห็นลึกลงไปในแง่ของไอ้ธรรมะที่เป็นธรรมะลึกจนจะเห็นทุกอย่างได้ตามที่เป็นจริงขอให้จำคำว่าดวงตาไว้อีกคำหนึ่งโดยอาศัยการทำวิปัสสนานี่เราจะสร้างดวงตาชนิดนี้ขึ้นมาได้แล้วเราก็จะได้ใช้ดวงตานั้นให้สำเร็จประโยชน์ Another useful way of getting a grip on the meaning of vicca in order to understand what we're talking about here is to consider some of the synonyms for vicca. There are many different synonyms or words that have the same basic meaning, where you can use different words to express the same thing. And if we explore some of these words, it will help us to understand vicca. A very good synonym for vicca is the I. The I. If you have the I, then there will not be attachment. By having the I, the attachment in dukkha does not arise. On the other hand, if you don't have the I, and most of you don't, or probably none of you do, then there will still be attachment and dukkha. Now don't get angry when we say that you don't have the I. When we say, well, you probably don't have the I yet. Don't go and say, no, look, I've got two of them. We're not talking about these physical eyes nestled in your skull. No matter how good these eyes are, no matter how perfect your physical vision, you can still look at things and attach to them. No matter how well you see things with these eyes, if there is not the I or the Dhamma I, without the Dhamma I, attachment will arise. So this is a useful synonym to help us understand what vicca means. The physical eyes have nothing to do with the I. It's only, and if you don't have the I, no matter how good these other two eyes are, you'll still get yourselves into all kinds of problems. But once you have the I, the attachments will no longer arise, and there won't be any dukkha. So don't cling to these two eyes stuck in your heads, but through the practice of vipassana, learn to develop the I. This is the Dhamma I, the eye of wisdom. It's the eye which can shine a light through the darkness and illuminate things so that everything or all things are seen according to reality. This is the eye that is necessary. The other two eyes are useful but are superfluous. It's the I, the Dhamma I, that we must develop through vipassana. ถึงแม้ดวงตาเนื้อ
physical eye เราก็มี แต่ถ้าว่ามันมีอะไรมาปิดเสียเอามือปิดเสียหรือว่าใส่แว่นตาดำที่สุดเสียมันก็ไม่เห็นอะไรหรือว่าถ้ามันมีโรคอยู่ในตาจนมีอะไรยุ่งเหยิงไปผิดไปหมดมันก็ไม่เห็นเหมือนกันก็มีตาก็ไม่มีสำเร็จประโยชน์ดังนั้นจึงต้องมีการล้างชำระสะสางตาให้ถูกต้องให้มันเห็นที่ไอ้ตาธรรมะ spiritual eye นั่นก็เหมือนกันมันมีอวิชชาเหมือนกับสีดำหรือแว่นดำหรืออะไรมาปิดเสียมันก็ไม่เห็นท่านเราต้องเอาออกต้องล้างออกต้องล้างอวิชชาออกจากตา แล้วมันก็จะเห็นนี่จะเป็นตาที่สามารถจะเห็นในการศึกษาการปฏิบัติให้เห็นเรื่องความจริงของขันธ์ทั้งห้าเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการรักษาโรคทางตาเอาอวิชชาออกไปเสียจากตาให้ตามันเห็นนั่นขอให้สนใจพยายามทำหน้าที่อันนี้คือรักษาโรคในตาให้หมดไปด้วยการทำวิปัสสนาที่ถูกต้องต้องใช้คำว่าถูกต้องอีกแล้วเพราะว่าวิปัสสนาที่ไม่ถูกต้องมันก็มีถ้ามันไม่ทำให้ดวงตาเห็นได้วิปัสสนานั้นไม่ถูกต้องวิปัสสนานั้นใช้ไม่ได้ถ้ามันเป็นทำให้เห็นได้วิปัสสนานั้นถูกต้องขอให้เรามีความสนใจในการที่จะรักษาโรคตาจะล้างตาจะจัดการกับตาให้ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งด้วย So the eye is needed. Let me point out the word eye in English can be spelled two ways. One is with a capital I, the letter I. And we've been talking about that a lot the last few days. But now we're talking about E-Y-E, that I. So it's a different I that we're talking about right here. Just to clarify that. Now with the physical eye, or the physical eyes, the two little balls in our heads, if a cloth or something were to cover them, or maybe we were to put on very dark, thick, black glasses, or maybe some disease were to get in the eyes or destroy them or something. These are all things that can interfere with normal vision, with physical vision, and make it impossible to see. If these things occur, then we must do something to clean up or take away whatever is obstructing vision. If there's something covering the eyes, we need to take it off, or we need to clean our glasses. We need to clean all that dirt and blackness away from the glasses. Or if there's some disease, we must cure that disease, take the necessary medicine and treatment so that that disease no longer interferes with the vision. With physical vision, we must do these various things to enable the eyes, the physical eyes, to see again. With the Dhamma eye, the eye of wisdom, it works the same way. Whatever there is darkening the eyes, the Dhamma eye, or covering it up, or whatever disease is affecting it, these things must be taken care of. The Dhamma eye must be studied and understood. And then these interferences, whether it's some kind of covering, or black paint, or filth, or grime, or it's some sort of disease, whatever it is, this must be also studied
in order that we can then clear it up. We can take away whatever is obstructing the Dhamma eye. And so this is what needs to be done with the Dhamma eye, with the eye. The way to clean up anything that is obstructing the Dhamma eye is with vipassana, the practice of seeing things as they really are. This will take away the disease or the covering or the filth, whatever it is, so that the Dhamma eye can shine forth. But let's be very specific again and say that it's not just any old vipassana. It has to be correct vipassana. These days there are all kinds of vipassana going around, and not all of them are correct. So the vipassana that is needed is correct vipassana. And the way to tell if it's correct vipassana is whether or not it is uncovering the Dhamma eye. If the vipassana that is being used is not leading to lightness, but is just maintaining the same old darkness, then that is not correct vipassana. So don't just go and practice any vipassana. You must use correct vipassana in order to open up, clean up, and cure the Dhamma eye so that it can shine forth and illuminate things as they really are. ความหมายที่สำคัญที่สุดสำหรับคำว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่เห็นลืมตาแล้วก็เห็นไม่หลับ Awakened One พระพุทธเจ้ามีความหมายเป็น Awakened เช่นเดียวกับพระJesus Christ มีความหมายเป็น Anointed One มันคนละอย่างคนละความหมายคนละทิศคนละทางนี่ Awakened ก็คือผู้ที่ลืมตาแล้วเห็นท่านทั้งหลายยังหลับอยู่ทั้งที่ว่าไอ้ตา physical eye มันเห็นนี่แต่ไอ้ธรรมะ eye มันยังหลับอยู่ท่านยังหลับอยู่จะต้องลืมตาธรรมะอีกทีหนึ่งจึงจะเห็นจะเห็นอย่างเดียวกับพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ตื่นจากหลับเดี๋ยวนี้เรายังหลับอยู่ทุกคนแม้มานั่งอยู่ที่นี่ก็ยังหลับอยู่เพราะว่าธรรมะอ้ายธรรมิกะอ้ายตาธรรมะมันไม่ลืมยังหลับอยู่อุตส่าห์พยายามที่จะลืมตาตื่นจากหลับด้วยอวิชชาสลิปปิ้งมันหลับอยู่ด้วยอวิชชาก็ตื่นจากหลับด้วยอวิชชานี่จึงจะเรียกว่าเป็นผู้มีดวงตาแท้จริง คือมีดวงตาที่กำลังเห็นอยู่ขอให้ลืมตาตื่นจากหลับกันอีกทีหนึ่งอีกในความหมายหนึ่ง The most important meaning of the word Buddha is the awakened one. Buddha essentially means the awakened one who has woken up and will never fall asleep again, one who has awakened to reality and truth and will not fall asleep. This meaning of the awakened one is similar to the meaning of Christ. Jesus Christ, or Christos, means the anointed one. Now, the anointed one and the awakened one are very different in both meaning and in connotation, and it have vastly different implications. But Christ was this title signifying something special about Jesus Christ. The Buddha
is another title, and what it signifies is that he is the awakened one, has woken up from the sleep of avijja, has awoken to the light of vijja. So this is the meaning of the word Buddha. Now all of you here, with your eyes open, sitting here as if you were awake, are really sleeping. Every one of you, though you may think you are awake, you are really sleeping. Maybe you are physically awake according to the normal meaning of that word, but according to the most profound meaning of the word awake, all of you are asleep. You are sleeping because the Dhamma eye has not yet opened. Just because these physical eyes are opened or uncovered and free of disease doesn't mean that the Dhamma eye is functioning properly. And as long as the Dhamma eye has not yet opened, then you are still sleeping. Sleeping in the state of unknowing, the sleep of not knowing things as they truly are. So something must be done here to waken us all up, so that we can open this Dhamma eye, so that we will have the real eye. These physical eyes are just illusions, but the Dhamma eye is the true eye that can really see, that can see the truth, see what needs to be seen, rather than see nothing but phantasms and illusions. So we practice vipassana, correct vipassana, to develop the light that will open the Dhamma eye, so that we will awaken, so that we can get out of this sleep of not knowing which we're sunk into. ทีนี้เราก็จะดูกันต่อไปถึงความไม่รู้หรือความหลับอยู่หรือความไม่ลืมตาไม่เห็นตามที่เป็นจริงว่ามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้ท่านลืมตาหรือยังท่านรู้หรือยังต้องสังเกตได้จากไอ้ผลที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้ท่านจะยังหลับอยู่ยังไม่รู้แม้แต่ปัญหาแรกที่สุดว่าเกิดมาทำไม ถ้ายังไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมนี่เป็นปัญหาแรกที่สุดเลยแสดงว่ายังไม่ลืมตายังไม่ได้ใช้ตายังหลับอยู่อย่างน้อยก็จะต้องเริ่มรู้ว่าเกิดมาทำไมหรือว่าเกิดขึ้นมาแล้วนี่จะต้องทำอย่างไรเพราะว่าบางคนอาจจะแก้ตัวว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะเกิดมาฉันไม่ต้องรู้ว่าเกิดมาทำไมแต่เดี๋ยวนี้มันเกิดมาแล้วนี่เกิดมาแล้วไม่ทำอะไรมันก็ทนทุกข์ทรมานมันจึงมีปัญหาที่สรุปได้ว่าเมื่อเกิดมาแล้วอย่างนี้จะต้องทำอย่างไรถ้ามองเห็นข้อนี้รู้ความจริงข้อนี้เรียกว่าท่านลืมตาท่านตื่นจากหลับแล้วนี่เรื่องความไม่รู้ข้อแรกคือไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมหรือว่าเกิดมาอย่างนี้แล้วจะต้องทำอะไรให้เหมาะสมกันที่สุดนี่ความไม่รู้ข้อที่หนึ่ง So let's look a little more at this state of avijja, the condition of sleep that we're all wallowing in. Have you woken up yet, or are you still sleeping? Look inside.
Are you still asleep? Have you opened your eyes yet? Or are they still closed? Is the Dhamma eye open or closed? You can ask yourself, or we can begin at the very beginning, very basic question about whether one is awakened or not, or is beginning to awaken or not. Ask yourself, why were you born? Why were you born? Do you know? If you don't know, then you haven't begun to waken up yet. Why were you born? If you know why you were born, then your Dhamma eye is beginning to open. Why were you born? Or some of you will say, oh, I didn't ask to be born. Don't ask me these silly questions. It's not my fault. Somebody else did it to me. Well, if you think this way, then ask yourself, now that you're born, what are you going to do? You can't deny that you've been born. So here you are, you've been born. What are you going to do about it? What are you going to do? If you cannot answer this question, then you're still sleeping. So can you answer this question? Why were you born? Or what are you going to do now that you've been born? We can start here. This is the simplest question or level of avijja. And so we can begin to examine on this level to see whether we are asleep or whether we are awake, whether the Dhamma eye is closed or whether it has opened. ข้อต่อไปก็คือท่านไม่รู้ว่าชีวิตนี้คืออะไรชีวิตนี้คืออะไรและไม่รู้ว่าควรจะจัดการกับมันอย่างไรควรจะจัดการกับชีวิตอย่างไรหรือว่าในที่สุดชีวิตนี้ควรจะได้อะไรเหล่านี้ไม่รู้ทั้งนั้นไม่รู้ว่าชีวิตคืออะไรไม่รู้ว่าควรจะจัดการกับมันอย่างไรและไม่รู้ว่ามันควรจะได้อะไรจึงจะสมกับการที่มีชีวิตขึ้นมานี่ก็เป็นความไม่รู้ซึ่งจะต้องจัดการในเบื้องต้น The next point with which to view avijja is the question of what is life. You don't even know what life is. How can you be awake? What is life? And following from this, what is life? How is life to be managed? What are we going to do with this life? How do we manage it? How do we arrange it? And then what should be accomplished with life? What should be attained with life? This is the second point that you need to ask yourself in working on this problem of avijja. What is life? How is life to be managed? And what is to be accomplished by life? Or what should life accomplish? Ask yourself these questions. Do you know the answers?ที่ไม่รู้ต่อไป ก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าจิตไม่ใช่ไปจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าตัวเราแต่เราก็มักจะพูดเราเข้าใจว่าต้องจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าตัวเราและตัวเรามันไม่มีมันเป็น illusive เราจะจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าจิตจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าจิตซึ่งมันมีตัวตนที่จะจัดการได้แก้ไขได้ปรับปรุงได้แต่เราก็ไม่รู้
เราไปมัวคิดเราจะจัดการกับตัวเราเราก็หาตัวเราไม่พบแม้แต่ชีวิตคำว่าชีวิตเราก็ยังจะหาไม่พบเราจัดการกับสิ่งที่เราจัดไม่ได้เราจัดกับมันไม่ได้เพราะมันเป็นมายานี่ก็เป็นความไม่รู้ของเราที่จะไปมัวจัดการแต่กับตัวเราไม่มาจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าจิตนี่ก็คือความไม่รู้ The next thing that we don't know, we've mentioned two so far. The third thing that you don't know is that what we have to take care of, what has to be set straight, is the mind. Not this thing that we call the self, or the soul, or the Atman, or Atta. This is the thing that we don't even know. We're always talking about, I have to do this, I have to change that, or I have to work on myself, or my practice, or my this, me, that, I. We're always talking in these terms. And we generally don't even know that what needs to be cleaned up, trained, developed, and worked on is the mind. This self or soul doesn't even exist. It's something purely elusive. It's just a figment of wrong thinking, of the imagination. And so how can we do anything with this? It doesn't even exist, the I or the self, the I like this. It doesn't even exist. So how can we clean it up or train it or develop it or anything? It's hopeless. But it's the mind that exists. It's the mind that can be trained. It's the mind that can be straightened out, that can be developed and trained. So this is the third thing that we don't know. We don't realize that it's the mind that must be worked on, not I must work on myself. ทีนี้ก็มาถึงความไม่รู้เกี่ยวกับที่พึ่งเราไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับที่พึ่งเราก็ปฏิบัติผิดเราก็ไปหาที่พึ่งแสวงหาที่พึ่งจากภายนอกจากเทวดาจากพระเจ้าจากอะไรจากภายนอก นี่เราไม่รู้เราไปหาที่พึ่งข้างนอกถ้าเรารู้เราจะหาที่พึ่งข้างในคือการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตาขอย้ำคำนี้ให้ท่านจำแม่นยำว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตานั่นจะเป็นที่พึ่งเรียกว่าพึ่งภายในพึ่งตัวเองพึ่งภายในนี่เป็นที่พึ่งที่ถูกต้องถ้าต้องไปที่พึ่งข้างนอกมีข้างนอกแล้วไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะว่าปัญหาหรือเหตุการณ์มันอยู่ในภายในแล้วมันเกิดขึ้นเพราะปฏิบัติผิดต่อกฎอิทัปปัจจยตานี่สิ่งที่จะพึ่งได้จริงก็คือการปฏิบัติให้ถูกต้องต่อกฎของอิทัปปัจจยตาความทุกข์เกิดไม่ได้ความทุกข์เกิดไม่ได้นี่เรียกว่าความไม่รู้เกี่ยวกับที่พึ่งควรจะรู้เสีย The fourth thing that we don't know has to do with our refuge or something that we can depend on, something that we can take refuge in. This is something we don't know either. Most of us are taking our refuge in things like spirits, angels, God, universities, governments, things like this. We take our refuge in external things. This shows that we don't even know where real refuge is.
If we want the things we can depend on are not things that are outside, that are external. The only thing that we can really depend on, the only thing in which we can truly take refuge is within. And this thing within us, or within the mind, that can truly be a source of safety and protection is correct practice according to the law of itapajayata. Don't go looking outside towards gods or angels or governments or teachers and think that they will solve your problems for you. This is hopeless. There is no security in external things. The only real security is within, in correct practice that is in accordance with the law of itapajayata. Itapajayata means having this as condition, this arises. It's a law of cause and effect. It's the law that is linking all the phenomena that makes up our experience in life, both mental and physical. There is this causal interrelationship, causes and effects. This causes this, this causes this, this causes this, on and on and on and on. This interwoven tapestry of causes and effects. The law of itapajayata is what governs all this cause and effect relationships. The only dependable thing is practice, correct practice. And correct practice is practice that is in line with, that does not ignore, that does not contradict the law of itapajayata, the law of cause and effect. This is the only thing that you can really depend on to prevent the arising of dukkha. This is the only source of security and safety. It's within. It's not outside anywhere. It's within the mind. Correct practice according to the law of itapajayata. ถ้าท่านถือที่พึ่งข้างนอกเรียกว่าท่านถือพึ่งที่พึ่งข้างนอกพอความทุกข์เกิดขึ้นท่านก็อ้อนวอนสิ่งเหล่านั้นอ้อนวอนกอดอ้อนวอนอะไรสิ่งเหล่านั้นข้างนอกเพราะท่านถือที่พึ่งข้างนอกแต่ถ้าท่านถือที่พึ่งข้างในมีความรู้ถือที่พึ่งข้างในพอความทุกข์เกิดขึ้นท่านก็จะค้นหาจะไม่อ้อนวอนใครจะค้นหาว่าทำผิดกฎอิทัปปัจจยตาอย่างไรทำผิดอย่างไรเกิดความยึดมั่นถือมั่นอย่างไรแล้วก็แก้ไขมันเสียนี่มันต่างกันมากอย่างนี้ไม่มีการอ้อนวอนไม่มีการขอร้องให้ใครที่ไหนมาช่วยนอกจากมันดูรู้ว่ามันเกิดมาจากเหตุอะไรมันผิดกฎของอิทัปปัจจยตาส่วนที่จะดับทุกข์เนี่ยแล้วมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้ถือที่พึ่งข้างนอกกับถือที่พึ่งข้างในมันต่างกันมากอย่างนี้ Those of you who take your refuge in some external protector, those of you who seek your security in some God or angel or thing that's outside, whenever dukkha arises, then you will get down on your knees and beg and plead and pray to whatever this source of security you've put your faith in, whether it's the government or some God or whatever. Whenever dukkha arises, you'll bow and pray and plead and beg for your protector, for your security blanket,
to somehow take the dukkha away. But those of us who find their security within in correct practice don't have to get down on their knees. Whenever dukkha arises, there's no need to beg or plead or do any of these things. Instead, when dukkha arises, one just observes, one investigates the dukkha to find out how it arose. You look at the dukkha until you see what happened, what was done that does not go in accordance with the law of cause and effect. In what way was the law of itapajayata violated or broken? And then when it is seen how the law of itapajayata was violated, then that situation is corrected and the dukkha disappears. This is the difference between someone who takes refuge in an external thing and someone who takes refuge internally in correct practice. The one person is helpless, completely dependent on some figment of their imagination. There is no security in that outward thing. And so no matter how much you beg and plead and whatever, the most you can succeed in doing is deceiving yourself even more. The most you can do is to deceive yourself that there is no dukkha. But through using the internal refuge, by seeking one's security in correct practice, one need not beg or plead. There is always the path of opening the Dhamma eye in order to understand how the law of cause and effect was violated, and then correcting the situation. This is the difference, and it is a very great difference between those who take refuge in external things and those who take refuge in internal things. And by the way, by external things, this also includes certain ways of sitting, certain ways of walking, and various other activities. All these so-called spiritual practices, if they are just bodily movements, then that is just taking refuge in some physical ritual. And there is no security in that. Correct practice is in the mind. Correct practice is not dependent on the body. It's dependent on the mind. It's in the mind where we violate or follow the law of itapajayata. So see the difference between these two refuges, the external refuge and the true refuge within. การถือที่พึ่งภายนอกทุกชนิดเราเรียกว่าไสยศาสตร์ superstition ในไสยศาสตร์พุทธบริษัทยอมรับไม่ได้แต่พุทธบริษัทถือที่พึ่งภายในอย่างที่ว่ามาแล้วก็เรียกว่าพุทธศาสตร์ มีความต่างกันระหว่างไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์ไสยศาสตร์แปลว่าความรู้ของผู้หลับหรือผู้ที่ยังหลับพุทธศาสตร์แปลว่าความรู้ของผู้ที่ตื่นแล้วหรือกำลังตื่นอยู่แยกพุทธศาสตร์ออกได้จากไสยศาสตร์ซึ่งเป็นของโบราณดึกดำบรรพ์มากทีเดียวในไสยศาสตร์นั่นเดี๋ยวนี้พ้นสมัยแล้วที่จะถือไสยศาสตร์ตื่นนอนกันเถิดแล้วก็มาถือพุทธศาสตร์คือวิธีการปฏิบัติของผู้ที่ตื่นแล้วเรียกว่าพุทธศาสตร์ All the external refuges, all those security blankets around us,
can be summarized in one word: superstition. The Thai word for superstition is sayasat. Sayasat. Saya means asleep, and sat is similar to the suffix ology, or is ology, meaning a body of knowledge. So, sayasat or superstition means the body of knowledge of those who are asleep. It's the system of knowledge and thinking of those who are still asleep. This is sayasat. And all the external refuges, all the gods and angels and rituals, and all these ancient customs that have been passed down for centuries or even thousands of years, these can all be summarized as superstition. The opposite of superstition is puttasat. Putta is the one who is awakened, and sat is the system of knowledge of awakened ones. And this we can call Buddhology. Buddhology. We're not limiting this to just what is nowadays called Buddhism. Don't take a narrow view of things like that. When we say Buddhology, we're not speaking about some organized religion. We're talking about the system of knowledge of awakened ones, of awakened, enlightened beings. The system of knowledge of an awakened being takes its refuge in correct practice according to the law of Itapajayata, as we've explained. So there are these two bodies of knowledge. The one is, we can maybe say, sleepology, the body of knowledge of those who are asleep. If you're sleeping, please wake up. People have been sleeping for thousands of years, and look where it's gotten us. So if you're asleep, if you're still caught up in superstition, in superstitious rituals and practices and beliefs, then wake up. Wake up to Buddhology, to the correct practice of, according to the body of knowledge, the system of knowledge of those who are awakened. So wake up. You've been sleeping long enough. Put down the refuge of superstition because it won't work. And waken up. Awaken to Buddhology, the true refuge, true security, something you can actually depend on. ดังนั้น อวิชชาของเราก็คือไม่มีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาจนเพียงพอที่จะเอามาเป็นที่พึ่งได้ไม่มีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาจนเพียงพอที่จะเอามาเป็นที่พึ่งได้นี่คืออวิชชาโดยตรงอวิชชาที่กำลังเป็นปัญหากับเราอยู่ขอย้ำว่าไม่มีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาจนพอที่จะเอามาเป็นที่พึ่งได้ว่าเลย To summarize this all, we can just say that avijja is not knowing the law of itapajayata. Ignorance is not having sufficient understanding of the law of itapajayata. Avijja, this is all it comes down to, is not having sufficient understanding of the law of cause and effect. This is avijja. เมื่อเรามีที่พึ่งไม่ถูกต้องที่พึ่งที่ไม่ถูกต้องมันก็เท่ากันกับไม่มีที่พึ่ง ดังนั้นเราจึงอยู่อย่างไม่มีที่พึ่งเราจึงลำบาก
เราจึงแบกของหนักเราจึงทนทุกข์เพราะว่าเรามีที่พึ่งไม่ถูกต้องซึ่งมันมีค่าเท่ากับไม่มีที่พึ่งก็ให้จำว่าอย่างแม่นยำว่าเมื่อมีที่พึ่งไม่ถูกต้องก็มีค่าเท่ากับไม่มีที่พึ่งนี่คือปัญหาของเรา When we have chosen or taken up a incorrect refuge, when the thing we depend on, when our security blanket is a foolish one, then we will suffer dukkha. Because we take up an incorrect security blanket which cannot protect us, we will inevitably suffer through the burden of life. In fact, that security blanket will itself be a burden. And so in taking this foolish protection, this foolish refuge in some superstition, then there will be dukkha. ทีนี้ความไม่รู้ของเราต่อไปอีกซึ่งเราจะต้องมองดูให้เห็น ไม่รู้ต่อไปอีกก็คือไม่มีความรู้ที่จะลดอัตตาจะเป็นอีโกอิซึมหรือจะเป็นเซลฟิชเนสก็ตามรวมเรียกว่าอัตตาเราลดอัตตาไม่ได้หรือที่ว่าลดไม่ลงลดไม่ได้นี่คือความไม่รู้ของเราที่ก่อน The next thing that we don't know is we don't know how to lessen the atta. We lack the understanding of how to lessen and diminish selfishness and egoism. We can't slacken or abate the selfishness and egoism. This is the fifth thing that we don't know. ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเราไม่เคยคิดที่จะลดอัตตาใช่ไหมทุกคนไม่เคยคิดที่จะลดอัตตา ไม่รู้ไม่เคยคิดที่จะลดอัตตามีแต่คิดจะเพิ่มให้มันมากขึ้น นี่คืออวิชชา Even worse than that, we haven't even thought about lessening it. Not only we don't know how to lessen selfishness, we've never even thought that we ought to lessen the ego, lessen egoism and selfishness. Instead, we just think about how to add to it, how to build up selfishness, how to puff up pride, how to develop status and stature. We tend to go in the wrong direction and add to our avijja rather than lessen it. ในที่สุดเราก็ไม่อยากจะลดอัตตาเราไม่อยากจะลดอัตตาเพราะว่ามันน่ารักสำหรับเราที่เป็นอิลลูซีฟคือเราของกิเลสไอ้เราเนี่ยมันเป็นของกิเลสทั้งนั้นนั้นความมีอัตตามันเป็นที่น่ารักของเรากิเลสรักอัตตาดังนั้นเราตามธรรมดาจึงไม่คิดที่จะลดอัตตาไม่อยากจะลดเพราะเรารักมันไม่อยากจะลดมันนี่คือปัญหาอย่างยิ่ง And on top of that, and because of it, we don't want to lessen the atta. We don't want to lessen selfishness. This is because we love selfishness. We love the atta. We love ourselves. This we that loves
It's an illusion. And it loves this illusion. It's so caught up in this illusion. It loves it. It's very satisfying and pleasing to itself. And so this illusion becomes self-perpetuating. And then this we, this I, this self, it doesn't even want to lessen selfishness. It's so caught up in this self-love that it's not willing to lessen itself. This is how this aspect of avijja, of wrong knowledge, gets going. ในที่สุดความไม่รู้ของเราก็เดินมาจนถึงกับคิดว่าเราจะมีความสุขโดยไม่ต้องลดอัตตาเราจะมีความสุขโดยไม่ต้องลดอัตตานั่นเป็นความต้องการของเราเป็นความเข้าใจว่าถูกต้องของเราแต่ว่ามันเป็นความโง่เขลาที่สุดที่เราจะมีความสุขได้โดยไม่ต้องลดอัตตาหรือว่าเราจะมีความสุขได้โดยไม่ต้องลดความทุกข์เรามุ่งจะมีความสุขแต่เราไม่ตั้งใจที่จะลดความทุกข์ก็จะมีได้อย่างไร And finally, this all gets so carried away that we think we can be happy without lessening selfishness. This ignorance develops to the point that we think that we can actually be happy here. We can genuinely be happy without lessening the self or selfishness. We think that we can be really happy without doing anything about dukkha. We think we can just ignore dukkha and that we'll still be happy. And I'm sure there are many of you who have thought, if not all of you at least once, if not often during these talks, well, I don't see what's so bad about dukkha. I'm still happy most of the time. If you think you can really be happy without lessening dukkha, without beginning to free the mind of dukkha, then you're way off track. This idea of the self and not wanting to lessen it gets really confused when we think that we can be happy without doing anything about selfishness, without doing anything about dukkha. ความสุขโดยไม่ต้องลดอัตตานั่นเป็นความสุขของอวิชชาความสุขของอวิชชาที่เรามีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องลดอัตตาอย่างดูดีๆมันก็เลยกลายเป็นความทุกข์เพราะเป็นความสุขของอวิชชาของอุปาทานของ attachment มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ความสุขที่มาจากไม่ลดอัตตาคิดว่าไม่ลดอัตตามันเป็นความสุขของอวิชชาของกิเลสของตัณหาในที่สุดมันก็กลายเป็นความทุกข์ This happiness where we don't have to lessen and diminish atta, where we don't have to do anything about selfishness, this is the happiness of avijja. This is ignorant joy. Because this is the happiness that comes through attachment. This is the happiness of craving, of ignorant desire, of attachment, of defilement. This is the happiness of avijja, and it always turns into dukkha sooner or later, usually immediately.
this happiness of ignorance that is based in attachment, selfishness, and defilement always becomes dukkha. This is the inevitable result of the happiness of avijja, the happiness where we can keep being selfish. นี่มันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ว่าจิตเนี่ยมันไปเอากิเลสหรืออวิชชาก็ตามเป็นตัวตนมันไม่เอาโพธิหรือปัญญาเป็นตัวตนระวังให้ดีจิตมันไปเอากิเลสหรืออวิชชานะมาเป็นตัวตนมันไม่เอาโพธิหรือปัญญาความรู้ที่ถูกต้องเป็นตัวตนนี่เป็นสิ่งที่กำลังมีอยู่ทำให้เกิดปัญหาแก่พวกเราขอให้รู้จักความจริงข้อนี้ข้อเท็จจริงอันนี้กันเสียทุกคน This, what we've just said, is based in the fact, the truth, that this ignorant happiness comes when the mind foolishly takes some defilement as the self. Some defilement includes some kind of craving, greed, hatred, anger, fear, worry, confusion, jealousy, selfishness, attachment. These things are taken as the self. And when the mind takes defilement as the self, then there will be some kind of ignorant happiness which is very, very fleeting and then becomes dukkha. In these cases, the mind does not take poti or true knowledge of the way things are, knowledge of the way that leads out of dukkha. The mind doesn't take poti as the self. Be very careful on this point. Don't confuse what we're talking about. With ignorant happiness, the mind is taking defilement as the self, instead of taking what we can call enlightened knowledge as the self. Defilement is taken as the self instead of enlightenment. This is the problem that results in ignorant happiness. เมื่อจิตของเรามันมีอวิชชามันก็ทำไปตามอวิชชาคือมันไม่ถูกต้อง ดังนั้นจิตมันจึงทำไปผิดจิตของเรามันจึงทำหน้าที่ของมันไปผิดมันหวังแต่จะให้ผู้อื่นช่วยเรา เมื่อจิตมันมีอวิชชาแล้วมันก็จะหวังจะให้คนอื่นมาช่วยเราแทนที่จะช่วยตัวเองมันจึงไปหวังที่พึ่งภายนอกนี่เป็นข้อแรกที่ว่าจิตมันหวังแต่จะให้ผู้อื่นช่วยเราหวังแต่จะได้รับความเห็นอกเห็นใจความอบอุ่นจากผู้อื่นนี่จิตมันมีอวิชชามันจึงทำไปอย่างนี้ When the mind has ignorance or is caught up in not knowing or in wrong knowledge, then it has the hope that some external thing, that someone else will solve its problems for it. The ignorant mind thinks that somebody else or some other thing will come in and clear up the dukkha for it. This is what happens with the ignorant mind. It depends on externals, on someone or something else to solve the problem, which is hopeless. อีกทางหนึ่งจิตมันก็หวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จิตมันหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะมันไม่รู้เพราะมันมีอวิชชามันไปหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เช่นมันหวังจะให้ได้อย่างใจหวังให้มันมีแต่
เที่ยงแท้มีแต่ถาวรมีแต่เป็นสุขมันก็หวังไปในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่ข้อหนึ่งเหมือนกัน Or the mind puts its hopes and wishes in something that is impossible. The ignorant mind is trying to get something, or it's hoping for something that is just absolutely impossible, such as that everything will last forever, or that this or that will not change, or that things like this, that impermanent things will be permanent. This is another foolish kind of wishing that arises in the ignorant mind. It wants what is impossible. แล้วมันก็หวังเกินกว่าที่จะเป็นไปได้มันหวังเกินกว่าที่จะเป็นไปได้เช่นในโลกนี้มันหวังแต่ในแง่ดีมันหวังแต่ในแง่ positive เสมอมันไม่คิดหรือมันไม่ยอมให้มี negative ในแง่ของ negative มันจึงหลงบูชาหายใจถึงกันแต่ในแง่ของ positive อย่างเดียวพูดกันแต่เรื่องนั้นหวังกันแต่เรื่องนั้นให้พรกันแต่เรื่องนั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้Or we wish for something that is beyond what is, or we wish for more than is possible. We hope for something that is more than possible. In the world nowadays, we're obsessed with what is good and positive. We only want positive things, and we want more and more of them. This is more than what is possible. Some good in some positive things are possible, but to wish for only good in positive things is impossible. So this is another form of wishing that arises in the ignorant mind, wishing for what is more than possible. ดังนั้น ไอ้ภาระหนักของจิตก็เกิดขึ้นปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นมาเนื่องมาจากที่ว่าเราบังคับจิตให้ถูกต้องไม่ได้หรือถ้าพูดอย่างที่ถูกต้องที่ตัวจิตมันบังคับจิตให้อยู่ในลักษณะที่ถูกต้องไม่ได้นี่ปัญหาเกิดขึ้นภาระหนักจึงเกิดขึ้นเราจะบังคับจิตไม่ให้หลงไหลไปในสิ่งที่น่ารักน่าพอใจก็ไม่ได้เราจะบังคับจิตให้ไม่โกรธไม่เกลียดไม่กลัวในที่ไม่น่าพอใจก็ไม่ได้เราบังคับจิตไม่ได้มันก็ไม่ไปในทางที่ถูกต้องแล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นก็กลายเป็นภาระหนักของชีวิตขึ้นมา Thus, the burden of life arises because we are unable to control the mind. The mind is out of control, and it is not trained to stay within the boundaries of what is possible. Because of ignorance, the mind is always straying beyond its limits, always wishing and hoping for things that are not possible. So this is how the burden of life arises, because of the inability to control the mind, because the mind is not mastered and trained so that it is kept under control. มันไม่มีเราอะไรที่ไหนอื่นอีกนอกจากจิต พูดถึงเราจะพูดอย่างสมมติตามภาษาคนไม่รู้พูดว่าเราแต่ถ้าพูดอย่างที่คนรู้พูดก็พูดว่าจิตมันมีปัญหาที่ว่าจิตมันบังคับจิตไม่ได้จิตมันจัดการกับจิตให้ถูกต้องไม่ได้นี่เรียกว่าจิตมัน
ดำรงจิตไว้ให้ถูกต้องไม่ได้ที่จะไม่ให้เป็นไปตามกิเลสที่จะไม่ก่อให้เกิดกิเลสจิตมันบังคับตัวเองไม่ได้นี่คือปัญหาอย่างยิ่ง When we say we, there's no other we than the mind. So we're talking about the mind can't control itself, even if we say we can't control the mind. We can't control the mind is an ordinary way of speaking, but don't be deceived by it. When we say we, there's nothing else but the mind. When we talk in this normal way, people who don't understand things, people who are still asleep, understand we to be some self, some individual, some person. But those who are awakening and beginning to understand, know that when we say we, that we just mean the mind. And so we were talking about the mind can't control itself. The mind is out of control. And it's not up to any we to control it. The mind must do that by itself. Because the mind doesn't have enough understanding of the way things work. It cannot maintain itself in a state of correctness. The mind can't train itself to be correct and then develop itself so it stays in a state or condition of correctness, of rightness. Because the mind can't do this, it gets caught up in dukkha. When the mind is correct, when it gets in that state of correctness and stays there, maintains itself there, when the mind lives correctly, then it does not pick up any of the burdens of life, and there is no dukkha. But because of ignorance, the mind is unable to do this. It can't control itself. It can't maintain itself in correctness, and thus there is dukkha. The mind that is out of control gets involved in defilements, in attachment, and these all bring upon it burdens and dukkha. เมื่อจิตจัดการจิตเองให้ถูกต้องไม่ได้ไม่อยู่ในความถูกต้องปัญหามันก็เกิดขึ้นอย่างที่กล่าวแล้วภาระหนักหรือปัญหามันก็เกิดขึ้นเป็น9อย่างด้วยกันซึ่งจะขอฝากไว้ท่านทั้งหลายจำไว้ดีๆว่าไอ้ปัญหา9อย่างเนี่ยมันจะเป็นเครื่องช่วยให้สอบไล่ตัวเองทดสอบไล่ตัวเองว่ามันเป็นอย่างไรมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องว่าไปทีก่อน So when the mind is not correct, when it's not under control, it gets into these problems which we've discussed. So now we're going to give you a list of 9 things which you can use to examine yourself to see whether the mind is correct or not. Don't worry about examinations you take in school or to get government jobs or things like that. Those examinations are of secondary importance. We're going to give you a list of 9 things to take the examination that really matters, to see whether the mind is correct or not. So we'll give you these 9 things. If you've got some paper, you can jot them down. Otherwise, you'll have to memorize them. 9 อย่างคือบอกก่อน9 อย่างคือ The 9 things are ความรัก love, ความโกรธ anger, ความเกลียด hatred, ความกลัว fear, ความวิตกกังวล worry, ความอาลัยอาวรณ์ jealousy, ชามริษยา envy,
envy อะไรอาวรณ์ possessiveness แล้วก็อิจฉาริษยา jealousy แล้วก็ความหวงความไม่ยอมให้ความหวงไว้ stinginess แล้วก็ความหึงความหวงที่เข้มข้นเรียกว่าความหึงอย่าง possessiveness อย่างสามีภรรยาหึงสามีผัวหึงเมียหึงผัวเนี่ยเรียกว่าความหึงเนี่ย9อย่างนี้ขอช่วยจำไว้เป็นเครื่องสอบไล่หรือทดสอบว่าอะไรมันได้เกิดขึ้นแล้ว He had 9 things, but my translation might have come up with นั่นเขาว่าได้มี Should I give you 9? 8 Okay เอาใหม่ So love ความรัก love ความโกรธ anger ความเกลียด hatred ความกลัว fear ความวิตกกังวล Let's say anxiety ความอาลัยอาวรณ์ความรักที่ตัดไม่ได้อาลัยอาวรณ์เช่นความรักที่ตัดไม่ได้อาลัยอาวรณ์คิดถึงอยู่เสมออาลัย a kind of love for someone that is very possessive and always thinking about the object of love. So let's use possessiveness for that one. ภาษาไทยเรียกสั้นๆว่าอาลัยรักอาลัยแล้วก็อิจฉาริษยา envy or jealousy is 6. ความหวง worry หวงขี้เหนียว stinginess is 7. เข้มข้นที่สุดเป็นความหึงผัวหึงเมียหึงผัวความหึงความหวงความthe kind of ความที่รุนแรงก็เรียกว่าความหึง the situation like between a husband and wife when the husband is always worried that the wife has a lover or vice versa this kind of แต่ว่านี่เป็นตัวอย่างที่เพียงพอไม่ใช่ทั้งหมดมีมากกว่านี้แต่ว่านี่เป็นตัวอย่างที่เพียงพอสำหรับจะเอามาสอบไล่ตัวเอง Is that 9? I'm sorry I can't come up with a good translation for all these words. ทีนี้เราดูต่อไปไม่ใช่มาเห็นว่ามันเนื่องอยู่กับขันธ์5นะอย่างไรเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์เหล่านี้นะมันเนื่องมาจากการที่เราไม่รู้จักความเป็นอนัตตาของขันธ์ทั้ง5ไม่รู้จักความเป็นอนัตตาของขันธ์ทั้ง5เพราะเราไม่รู้จักนี่ปัญหานี้จึงเกิดขึ้น These 9 things are just examples, however. They're examples of the various things which lead to dukkha. There are many more, but we give you these 9 as prime examples. Now we need to look at how these causes of dukkha, these sources of dukkha, are related to the 5 khandhas. The relationship is that these 9 things occur because we do not realize that the 5 khandhas are anatta, not self. เมื่อพูดถึงอนัตตานะมันต้องรวมความไปถึงอนิจจังและทุกขังด้วยเป็นธรรมดาเราพูดถึงคำอนัตตาคำเดียวเท่านั้นแหละแต่มันจะกินความไปถึงอนิจจังและทุกขังด้วยนั่นก็ต้องรู้เรื่องทั้ง3เนี่ยทั้ง3อนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะไม่รู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาของขันธ์5ความคิดมันจึงผิดหมดจนเกิดในความทุกข์9อย่างที่ว่าขึ้นมา When we talk about anatta, this includes within it anicca, impermanence, and dukkha, unsatisfactoriness. So when we talk about anatta,
the understanding of anatta must include these other two. And so when we say that these 9 kinds of wrong thinking arise because of not understanding that the 5 khandhas are anatta, this means that they arise because of not understanding that the 5 khandhas are impermanent, unsatisfactory, and not self. So if we say just anatta, understand that we're talking about impermanence and unsatisfactoriness as well. These two are always included within anatta. ขอถือโอกาสอธิบายเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ในที่นี้เสร็จเลยแต่ใจความเพราะได้สังเกตเห็นว่าท่านเข้าใจเรื่องนี้อย่างพร่าอย่างไม่ชัดอย่างกำกวมแม้ที่สอนกันอยู่ในเมืองไทยมันก็พร่าและกำกวมเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาจนไม่รู้จะเอากันอย่างไรแน่เลยมีคำอธิบายมากเดี๋ยวนี้จะให้คำอธิบายที่รัดกุมและสั้นที่สุดขอช่วยจดช่วยจำไว้ให้ดีๆ We'd like to take this opportunity to say a little bit more about anicca, dukkha, anatta, impermanence, unsatisfactoriness, and not self, because almost everyone has a very fuzzy and unclear understanding of this matter. Even in Thailand, which has been a so-called Buddhist country for hundreds of years, and which is crammed full of monasteries and monks, there are still many people teaching anicca, dukkha, anatta in a very fuzzy and unclear way. So we want to take the opportunity to give you a very clear and concise explanation of this. So we encourage you to either jot it down or memorize it. อนิจจังคือมันเปลี่ยนเรื่อยด้วยการเกิดดับเท่านี้พออนิจจังคือการมันเปลี่ยนเรื่อยเป็นกระแสการเปลี่ยนเรื่อยด้วยความเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับนี่อนิจจัง Anicca is continual or continuous change through rising and ceasing. Anicca is continuous change through arising and ceasing. ทีนี้ทุกขังคือความบีบคั้นอันเกิดมาจากการเปลี่ยนเรื่อยการบีบคั้นเจ็บปวดนะหรือว่าถูกบีบคั้นกันแล้วกันนะที่เกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงเรื่อย Dukkha is the squeezing affliction or pain that arises from that continuous change. Dukkha is the affliction that arises from continuous change. ทีนี้ก็อนัตตาไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดไอ้การบีบคั้นนั่นได้ไม่มีอะไรคือไม่มีตัวตนนั่นเองที่จะหยุดไอ้การบีบคั้นนั่นเสียได้ความบีบคั้นของอนิจจังไม่มีสิ่งใดจะหยุดการบีบคั้นของอนิจจังเสียได้นั่นน่ะคืออนัตตาไม่มีตัวผู้ที่จะหยุดยั้งการบีบคั้นของอนิจจัง Anatta
is that there is nothing, there is no thing that can stop that affliction of anicca. There is no thing, no self, no I, no person, no individual. There's nothing whatsoever that can stop that affliction of anicca. This is anatta. ใจความสั้นๆเพียงเท่านี้จะใช้ได้หมดทั้งทุกอย่างในสากลจักรวาล And so these three definitions of anicca, dukkha, and anatta can be used for everything within the universe. Everything in the universe can be defined and described according to anicca, dukkha, anatta, as we have just explained them to you. พูดให้สั้นที่สุดว่ามันเปลี่ยนเรื่อยมันเปลี่ยนเรื่อยแล้วมันบีบคั้นความบีบคั้นของการเปลี่ยนเรื่อยแล้วไม่มีสิ่งใดจะหยุดหรือต่อต้านในการบีบคั้นนี้ได้มีเท่านี้อนิจจังทุกขังอนัตตาเปลี่ยนเรื่อยแล้วมันก็บีบคั้นไอ้สิ่งนั้นแล้วไม่มีอะไรจะมาหยุดต่อต้านในการบีบคั้นนี้ได้ไปดูเถอะในเรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์เรานะมันมีสามอย่างนี้ไปเจอทุกกรณี If we pare it down just a little bit, shorten it just a little bit, we can say that continuous change, affliction, and nothing can stop it. Nothing can resist the continuous change and affliction. So we can summarize it, everything, all the experiences and phenomena of life, we can describe as continuous change, affliction, and no thing can resist it. ทีนี้ก็มาดูกันที่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าเปลี่ยนเรื่อยนี่ข้อแรกเป็นอนิจจังการเปลี่ยนเรื่อยของขันธ์ห้าบีบคั้นให้เจ็บปวดทนทรมานหรือแม้แต่ดูก็น่าเกลียดความเปลี่ยนเรื่อยของขันธ์ห้าน่ะบีบคั้นให้เป็นทุกข์แล้วไม่มีสิ่งใดจะมาหยุดการบีบคั้นนี้ได้นี่เป็นอนัตตาไม่มีสิ่งที่จะหยุดในการบีบคั้นการเปลี่ยนแปลงของขันธ์ห้าเอาบางทีว่าขันธ์ห้าเปลี่ยนแปลงเรื่อยการเปลี่ยนแปลงนั้นบีบคั้นและไม่มีอะไรจะหยุดการบีบคั้นนั้นได้นี่คืออนิจจังทุกขังอนัตตาที่มีความหมายชัดเจนที่สุดกำกวมไม่ได้เราจะเห็นได้ง่ายไม่เหลือวิสัยนี่คือ characteristic สามอย่างของ compounded thing ทุกชนิด So now let's bring these back to the five khandhas. The five khandhas are continuously changing. We can see continuous change in the five khandhas. This continuous change of the five khandhas is affliction. It afflicts the five khandhas. And there is no thing within the five khandhas or outside the five khandhas. There is nothing anywhere that can stop this continuous change and affliction of the five khandhas. So this is how anicca, dukkha, and anatta relate to the five khandhas. These five khandhas are continuously changing, and that change is
is affliction, it's painful, it's at least ugly to look at and hateful and disgusting. And there's nothing that can stop it. Nothing outside or inside or identical to or opposing to or anything. Nothing that is outside or inside or opposed to or identical to the five khandhas which can resist that change or affliction. ที่ปัญหามันก็มีอยู่ว่าจิตมันมีแต่อวิชชาเดี๋ยวนี้มันยังมีแต่อวิชชามันยังไม่ตรัสรู้มันก็เอาขันธ์ห้านั่นน่ะเป็นตัวตนได้ด้วยความไม่รู้โดยอัตโนมัติไม่ต้องมีใครมาสอนไอ้ความไม่รู้ที่มันมีอยู่ในจิตมันทำให้ยึดเอาเป็นตัวตนแล้วมันจะให้เป็นของตนแล้วมันจะให้เป็นไปตามความต้องการของตนการขันธ์ห้าเป็นของตนเป็นตัวตนเป็นของตนในความทุกข์ของขันธ์ห้าก็เป็นของตนมันมีปัญหาเรื่องตัวตนเรื่องของตนดังที่เราได้กล่าวกันมาแล้วอย่างยืดยาวข้างต้นนี่คือตัวปัญหาเด็กทะเลาะกับเก้าอี้ก็ได้เช่นเดียวกับผัวก็ทะเลาะกับเมียได้นี่เพราะความยึดถือขันธ์ห้าเป็นตัวตน So these are the three characteristics of all compounded things. Whatever kind of thing arises because of causes and conditions, that thing is continuously changing, it is affliction, and there's nothing that can stop that change or affliction. This is the characteristics of all conditioned things. Because of ignorance, because the mind does not yet know, because there has not been the enlightenment experience through which the mind sees and understands things as they really are. Without this, there arises the burden of life. Through this avijja, the five khandhas are attached to as an I or a self. These khandhas are taken up as burdens because of ignorance. And so we have situations arising like the child who has the argument with the chair, just the way a husband and a wife can get into arguments and fights. Through attachment to the five khandhas, the child gets in a fight with a chair. And this is all because of ignorance, through attaching to the five khandhas. ที่ดูต่อไปอีกก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเราที่เป็นมายานั่นน่ะกิเลสได้โอกาสมาเป็นตัวเรากิเลสได้มีโอกาสมาเป็นตัวเราส่วนสติปัญญาที่ถูกต้องไม่ได้โอกาสไม่ค่อยจะมีโอกาสและไม่ค่อยจะมีโพธิปัญญามันไม่ค่อยจะมีมันก็ไม่มีโอกาสที่จะมาเป็นตัวเราไอ้กิเลสมันมีมากเต็มไปหมดล้นไปหมดมันก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวเราเราก็มีตัวเราแต่ของกิเลสมันก็ทำผิดไปตามอำนาจกิเลสนี่ปัญหาก็เกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นภาระหนักก็เกิดขึ้นกิเลสไม่ค่อยมีกิเลสมีโอกาสเป็นตัวเราสติปัญญาไม่ค่อยจะมีโอกาสมาทำหน้าที่ตัวเรา And so, because of avijja, the defilements have an opportunity to be the self. Because of ignorance, the mind takes the defilements, takes defiled mind states as the self, and thus the burden of life arises because of this attachment. Because the defilements are always being taken as the self,
then there is no opportunity for poti, enlightenment, or sati panya, mindful wisdom, to be taken as the self. The mind is always grasping onto defilement, and it's never taking up and using enlightenment and sati panya. And so in this way, the burden of life is constantly carried around, weighing down the mind. ในที่สุด เพื่อจะให้ชีวิตนี้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มันควรจะได้รับเพื่อชีวิตได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะได้รับนี่เราควรจะทำอย่างไรก็ตอบว่าเราควรจะให้การศึกษาให้จิตเนี่ยมันรู้ความจริงของทุกสิ่งของธรรมชาติทุกสิ่งให้รู้ absolute truth ความจริงที่แท้จริงของทุกสิ่งเดี๋ยวนี้เรารู้กันแต่ relative truth คือสมมติของคนโง่ relative truth น่ะสมมติของคนโง่ ultimate truth น่ะคือบัญญัติของคนที่มีสติปัญญาตามธรรมดามีการอบรมมาเรื่อยๆสอนกันมาเรื่อยๆแม้ในมหาวิทยาลัยมันก็รู้แต่ relative truth ของคนโง่แก้ปัญหานี้ไม่ได้เราจึงต้องมาเข้ามหาวิทยาลัยสูงสุดของพระพุทธเจ้าหรือของใครก็ตามเพื่อศึกษา ultimate truth เพื่อจะรู้ความจริงข้อนี้และจะแก้ปัญหานี้ได้แล้วก็จะปฏิบัติไปอย่างถูกต้องและชีวิตก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มันควรจะได้รับ And now finally we come to the question, what do we need to do in order for life to achieve the highest and most exalted state of which it is capable? What needs to be done for life to receive the highest possible benefits? This is the question. The answer is we have to study the ultimate truth, the mind. The mind must study the ultimate truth of all things. The mind has to deeply penetrate into and realize the ultimate truth of all things. For most sentient beings, for all sentient beings, because of avijja, there is only relative truth. These are the suppositions, the assumptions, the opinions, the half-truths of foolish people. Most of us are caught up in a world of relative truth and do not have direct experience of ultimate truth. Even in the finest universities in the world, they're still learning and studying and talking and arguing on the level of relative truth. It's still the supposititious half-truths of fools. It is not the ultimate truth of ones who truly see things as they are. To solve this problem, we need to study ultimate truth. We need to see the ultimate truth of all things. And so we have to enroll in the Buddha's university. Or if you don't want to go to the Buddha's university, then go to the university of some other enlightened being where they are teaching ultimate truth. Relative truth are just these suppositions and opinions
and assumptions and hypotheses of fools. But ultimate truth is the truth prescribed and taught by an enlightened being. So enroll in the university, one of the universities of one of these enlightened beings, and start to study the ultimate truth.ในที่สุดมันก็มารวมอยู่ที่เรื่องรู้ความจริงทุกแง่มุมของขันธ์ทั้งห้าซึ่งมีอัลติเมททรูธว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีส่วนที่จะยึดถือได้ว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของตนมันก็โยนภาระหนักทิ้งลงไปได้คือขันธ์ทั้งห้าที่เป็นภาระหนักนะเราโยนทิ้งออกไปจะได้ไม่ยึดเอาส่วนใดสิ่งใดความหมายใดมาเป็นตัวตนของตนแล้วก็ไม่ไปหยิบเอาสิ่งอื่นมาเป็นภาระอีกแม้ที่สุดแต่ว่าผลของการที่โยนทิ้งของหนักออกไปจะได้นะก็ไม่เอามายึดถือว่าเป็นตัวตนหรือของตนอีกก็แปลว่าโยนทิ้งกันหมดทิ้งของหนักเสียได้แล้วไม่เอาของอื่นมาถือให้เป็นของหนักอีกนี่ก็จะถอน attachment ได้หมดทั้งรากเหง้าแล้วก็เย็นสนิทถึงที่สุดได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้คือชีวิตเย็นนี่เท่านี้ So in the end, it all comes down to studying the ultimate truth of the five khandhas, studying until directly, experientially realizing the ultimate truth of the five khandhas. This ultimate truth is that the five khandhas are anicca, impermanent, dukkha, unsatisfactory or afflicting, and anatta, not self. The ultimate truth of the five khandhas is that within them there is nothing whatsoever that can be attached to as I, as mine, or as myself. In the five khandhas, within them, either individually or as a group or outside them, there is nothing whatsoever that can be attached to as I, me, mine, myself. You cannot find anything in there that can be properly called a self. This is the ultimate truth of the five khandhas. To realize this truth is to toss away the burdens of life. To realize this truth is to stop attaching and to let go, to drop all those heavy weights that we've been carrying around in the mind. And then in this way, all the fires go out. The mind is light and cool. And then there is the coolness and the spiritual tranquility. This is what human life is meant to attain. This realization is nothing magical or sacred. It is something within the abilities of all sentient beings. This can be done by all beings if they have the desire to know. And that in that way, in this way, through the realization of ultimate truth of the five khandhas, then life can be liberated from the burdens, and then it is cool. This is the highest benefit of which mankind is capable. This is the highest achievement. This is the purpose of life.